Bon, di forma aki mi kier desea tur un feliz dia tambe. Bo ta escuchando Cool FM awe mainta y nos ta un bia mas a través di Cool FM. Um, di 7 di mainta pa 9 or di mainta. Y a través di Telerubo tambe nos ta manera semper 10 or y 10 di anochi. E programa aki tambe ta wordo ripiti mardugá, mani un or di mardugá y djasabra tambe ta wordo ripiti tambe. Dus bo por wak nos a través di Telerubo y scucha nos tambe a través di Cool FM of coolaruba.com online tambe. Si bo no haña chance di wak e programa aki, algo bon tambe ku bo por hasi, bo por um, wak nos tambe via YouTube, riba videoruba.com, riba Vimeo, Riba Facebook, unda ku ta bo ta haña programa aki. Bo skibi Telearuba, bo skibi TV show of TV program, bo ta bai haña nos den promé tresnan sigur, sigur, sigur. Dus nos invitá bo pa hasi esaki tambe. Dus si bo pèrdè algu, manera siman pasá nos tabatin entrevista tambe, um, nos tabatin tambe kòrtamentu di kabei. Kiko mas ta tin? Um, um, dos siman pasá nos tabatin komementu di cookie, kompetensia. Dus kada bia nos tin algu diferente. Bo por wak nos, si bo pèrdè bo por wak nos tambe riba esaki. Bo ke wak repetishon, bo ke wak un bia mas, bo por esaki tambe atraves di cooleruba.com. Ayera nos a bisa ku nos ta bai ta um, regalando diferente radio. Nos a tuma masha hopi yamada i te ku mas o menos 10 or di mainta ainda ta tin hende ta yamando ku nan ke un radio, un radio di nos. Nos a bai na diferente lugar, nos a trega radio, na otro lugar nos a djis uh, filma tambe. Um, otro lugar nos a por a haña persona i awe por ta ainda nos a bai busca algun hende mas pa asina nos por bishita nan tambe. Nos a tin Esmeralda, uh, Esmeralda kanando bai tambe, asina pa, pa bo por wak tambe. Um, i e ta bai awor aki na un di e lugarnan pa asina nos entrega un radio tambe a traves di Cool FM. Ken nos entrega un radio awor aki tambe? Tur hende ta bai haña un radio, nos ta purba, nos a buska radionan i, i 20 radio total nos a por a regalá tambe uh, den e dia di ayera i esaki tabata tremendo. Esmeralda ta ku nos tambe awe mainta. Um, awe tambe nos tin uh, Chayo den studio nan di Cool FM, dus pendiente. Esmeralda bayendo awor kine portugues. Uh, kon e portugues bekrek? Bo por bisa kon e portugues? José? Bo te quiero, Manuel José. Anyway, eh, nan llaman Manuel, José, Pedro, Pedra. anyway, eh, nos vai entregar radio ora aqui também. Seca, um, mi no sa kua lugar. Mi te cumpra sempre dilanti di Jersey. Te queda in Calle Grande. Uh, schuin, nata, nata construyendo y eta bisa cu su radio wordt dañado door die stof. Y nos, nos, nos a constatar esey tambe. Dus nos ta revele radio awe tambe. Nos ta espera la cabo den e lugar y nos ta haci entrega awor aki di e radio. Adelante! Esey tabata Esmeralda tambe awe mainta cu a bishita tambe diferente lugar y a conversa tambe cu diferente hende y haci entrega tambe di loke ta e radionan. Una mas la bay. El a cana den caya, anto tabatin mas di lugarnan tambe cu a pidi radio. Yama nos bisa nos cu nan no tin radio y nos nos ta nos ta nos a bay constata si de berdad si nan tin radio si of no. Dus awor aki e ta canando y bay otro caminda. Ken awor aki? Ken ta na su beurt? Ken el a bay bishita tambe y conversa cune tambe a traves di Cool FM y a traves di Telearuba? Ban wak ta kende. Unda el a drenta awor aki? Ah! Ok, señora. No, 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 no. Bo tin ku pone ariba Cool FM 98 punto. Pa bien? Y awo sí, señora, por escucha Cool FM, correcto? Correcto, awo sí. Asina nos a bishita na diferente lugarnan tambe. Nos a bai eh, diferente lugarnan, manera nos a bai na Portugues, nos a bai na Maggies, nos a bai una, nos a bai otro caminda tambe. Carbon, awe tambe nos a bai tin um, Chayo, Honey Pot den studio di Cool FM. Uh, pa asina nos por conversa con ele y asina nos por trece algo tambe pa boso. Dus pendiente. Nos tin Honey Pot Chayo tambe. E ta conta nos ki dia su CD ta sali. E ta conta nos uh, con bai ke banda di canción tambe nobo ku a sali. Ku nos a presente tambe. Y e ta un hit caba, dus eh, Little Lion. Esei tur esei nos bai tin awe tambe a través di Cool FM. Dus um, nos te si Esmeralda lo conversa con e tambe awe mainta a través di Cool FM. Dus pendiente. Nos tin mas pa boso dan Carabon, porque wak programa bo bai riba Vimeo of riba YouTube y tur esei nan. Y ayera nos a permiti nos regalando radio y nos bai na diferente lugar. Unda mas nos a bai? Ban check ku Esmeralda na unda mas um, ela bai visita tambe. Pa asina hendenan ku a haña nan radio. Nos a bai te nan sika nan i duna nan radio. Na unda mas? Señora, pabien, Javier, please, pa nos. Sí. Kibre numa. Pucha Cool FM tur dia, correcto? Danki. Masha danki. Ok, 98.9. Awo, señora, por scucha Cool FM tur dia. Masha danki y danki pa e radio. Mi ta hopi contento con e. Danki. Ok. Awor na unda bo ta plug? Bos nan ta bai kumpra bateria. Ok, dus awor na unda bo ariba kiko bo tabata skucha Cool FM? Ok, dus awor di ki bo por skucha? Riba radio di Cool FM. Danki Cool FM. Ok, danki. Aki ta un regalo di Cool FM. Bo tin ku habie. That's it. Awo si meneer por sigui scucha tur dia Cool FM. Masha masha danki. Cool FM tur dia. Ok, señora, nos a bai bo trabou. Nos na haya bo. Pero nos a wak ku no tin radio einan. Dus, alsjeblieft. Danki, hopi danki. Pero bo tin ku habi, eh? Ok, ba habi ba. Ba habi. E nomber, e nomber. Nomber ta Yvette Narayan. Y bo ta traha na? DV Phoenix Front Desk. Hopi bon. Hey, Kobe. Un apartamento. So, te kai mi network. Por fazer na trabalho of na casa. Tanten ku bo skucha Cool, tuma inta anochi. All the way. All the way. Hopi danki. Bo sta great. Dan como ta bisa, sigui with the good job. Ok, danki. Di forma aki esaki ta algun di e hendenan ku nos a por bishita tambe i hiba e radio pa nan tambe atraves di Cool FM. Dus mi ker agradesí kada un di bosonan tambe di e tremendo sintonia. Hopi great mes, danki pa ta huntu ku nos tambe. Dus bo ta bo a kaba tur e karanan kontento ku ku nan radio tambe ku nan a gana di Cool FM. Nos ta bai ku videoclip aki rato, nos ta bai ku un par di sekondo tambe. Nos ta bai tin tambe entrevista huntu ku Chayo awe kinan den studio. Ya Chayo yega, nos ta bai kombersa kuné tambe awe atraves di Cool FM i atraves di Telearuba den Papia Bai Off.